moan. Ulah tadi bola sarwe pirna binuan nami, tulang dohok bola tulang. Pinasa tu hula-hula. Itu ditambahnya ke pasu-pasu, nakipe di tongan ibagas, masakan ke pasu-pasu kami. Alay dan aduk papai nanti kami do batu ulang. Aduh, jangan kau sonari nak kolakah tapi. Nggak masuk ke baby, masuk ongse, ulos rahapal, ulos keceng rabu. Jalan nami masuk-masuk, pahoton, poparan ni, napor namion nasangapon nasorma dua om. Weluma poparan ni, napor namion. Dua anak, onobon, Risma Sadewi. Satu tulang roda. Jadi tupahok tupangkuaran. Saya terberbersih tak. Sipir hoate. Maksud tu nian asaha inspektor nawalinakin berbersih. Saya tupahok siapor. Saya mah hatopan. Bau siapor saja. Iya. Baru nama Marandi. Opat hanggini nampur namion. Risma Sadewi. Namar Hamaranggi. Iya. Dia bang udah. Risma Sadewi. Udah. Nunga. Dari puwang matu ibo ko nilay namin nahinan. Nabor kami. Dari nampur namion. Saya. Saya ada. Tu nabor saya ada. Jok kamu langsung berbaris. Iyo. Jadi tama alarodo raja di hamuna raja migeleng ni sipituama. Bagak kubere kami ulonon pina bagak di hamuna nama nuturi do. Pasahaton nami masaya tu napa ture ulonon ima di tuari persinabun. Gabi. Soni ma 10 pitu ma jumlahnya naik pasahaton nami. Ido raja nami. Di mana deh? Gabi raja. Ano pe ulo hatan na bagagi? Gabi. Tahu di ma. Homma. Welu poparan ni na poramion. Risma Sadewi. Tupaho po bangwara tok sada.
dua-dua ba tutui man na dur tutui na lote hata pasu-pasu sian naun tinalonguna mulai permoding ni na Boronamion satu ada dari orang sudina hula saya unang mamose dan kami mengirutania teman-teman gue datang pasator kami mah 10 nembak 10 kami 5 ula-ula na mararaki langsung ini betul pastor ting na tuna pa 2 honi langkah 10 bali jadi dukoroan lo kami mamulos so saya 10 ula mau saya naik Gabi. iya gabi jalan mas pangadani di Batam nomor 2 oh sama saluna di bawah pasal batu angkindori nami aja kira dia Nari soto nami kami pengen dontong di Solo mengadopet kaulat tertikyo sekami hula-hula na rahamaran di marga Pandiangan perjulung bubi kami jong-jong di Son alani amang buru nami do ramang anak Pandiangan jadi bolotok nusong na asimpe ubek kami perjulung non idul ma ala amang buru nami baru diuruti mah ala abad tasideo dohot saluhut nak keluarga 2 bawah ono guru dapat tambah sulit Gabi. pahopus siat pengkoran dapat mah perpunguan mah pahopus yang bawah perpunguan mah pahopus yang boru Sapu saja. baru tumpah sinabul 12. Untuk samosir dapat bahan doa si dijak rodi
sa kotok-kotok. Nek pasaton lo sol mahami. Isok kota. Jadi Buru saya buru. tur isa na ulo situ hal amata deo pas pabor. Atinga to kala dia na. Bola penon. Hai bisa non itu sedang tungi, bola tungarong penon itu ni si juta aja. Ya dia. Oh si raja lu tuh. Iwara tubuh di tongga di harangan, rata besar
Amang guru bila patulungan holong kami sian hula-hula na marapati nasi sadahata manaking do tulang asidahi situ orang asa dorong kami ma sogon hata ni na tua-tua asa titi do na latinopa ay golang metong may sohuna sognipe ulo si toro rapu na boy tarpatupa tumatama manikobi paso-pasuna Edit karuli hami di pasu-pasu nang pinasahak muna nang ape tu sa bubu nami tuat dia bara nami apunang dia bingan nami marhidehon emena marluto nang pinasahak muna tu hami suang-suang ni ulo si toro rapu sayang dia mapinta-pinta ni tang yang murah janami asa tunglas mapamatang nami mangaluluyang kanarik koti di pergulon nami ay na dia do hamuraja nami naryong-ryong di tingkap pasu hula-hula na besa do hamuraja nami nagirgir tontong mamasu-masu raja nami di paptahen muna itong lasitu tunang roha nami Maria iya do nang tondi nami asa dohonon nami mayetong sohatan di situ tua nama dong asa di pasar do ya motor mardalan asa di tao do ya kapal mubang hata pasu-pasu siyan hamu tulang pasti mayetong ditangi Tuhan jupang madihaminan jalahan dapat mayetong naniluluan asa sahat raja nami pasu-pasu inang pinasahan mo na ito hami ada honon nami matong asa takliyang do siya robiya pinahit yang isopo Horas maraja namang alias song-songoni hami margatabba na magjalo. Raja nami tung sebulung dorohan nami dinang pinasahak muna kapasu-pasu itu hami. Rodo hami raja nami dina manobba-nobba ditang marsobba hami raja nami. Sumadu songon neron isi tua-tua dan sudah budun nang sosakko jadi balia dan sudah tuhuk do sobaun hula-hula dinorhon isi bayanon na sosadia. Raja nami Roma hami pargelengom munom manok bahamu dan nama ngatur hami raja nami alai pahune hamu ma raja nami bari samu asaro hami pargelengom manok bahamu. tolak pamangan doon yang mandok na gudak aledang tuk si jaman di tangan raja nami tanya kung kamu mahabar gelengom munon asa buhay mo sa uganda siya non jala tumabo siya non nalaho pasangapok kamu raja ni hula-hula nami raja nami tanya kung kamu mahami asa dabok na nilulan nami jumpang na nijalahan nami asa dohonon nami songon niro ni situ dua siti di masyo pagulang-gulang pangarahok na bola betong songon ni di sopa nami
di mul na tiyo dohot juhu na sosadi raja nami tuhat taman apa sikop pembudang pasal Minggu jala persikola tanda dua bu anak anda bisu jala perroha siboto adat do siboto ubu tadi dah doi di nau bujalo kami di sol nga ibal di sol ulu ima jam bertutulang dohot dua mahamin aku nasor ima raja isi hotang jala dinga di sol muse jam berni bona tulang jala saluhut na itara jujur lo hita deh to bini tapian dunia hamu malak kapoparan ni na porunamion saluhuna buru beri beberu kapopuna saya tu sima na boda pasamota asa tu tumen na tiu na lote asa paso ta nauli na din na pinasaki sudah na manawang nyoro luwa me kaulula nang pagulan nyuria saya unang uga jala unang mose sama suru satu botea nunga ta kaswa male dok kami soppa muna dohong mana muna nomor hula-hulai asa sama itau saur jala gabian ima hata soon naman ipuli papena muna na uli na rin gani kwa si Tito Hasatan made si Tito Hasatan ni man marpang iduan ang tiyo yung nabinonga ti Hasatan bay man si Tito las palong ma tu Hasatan matuto dia muna suhu gabi opong gabi mari buat muna so dia turi-turian mana taropong muna to hame marga lupang kau imana mukus opong muna gabi opong bolo so siak kami senari narong di Tanjung Ledongong saya martamiak do tu dewata saya martamiak do tu Tuhani asa tulang di posna dia kahamua ka pinopar ni naporuku terlumo bidi hamu pinopar ni opupirhot diho le lainnya dua do boru onom gabi opung gabi tanyok kita tanyok pun begejo boru baga ulau ni di parmoding ni omak mon di parmoding ni ibotokon habotoat do di budian niari orang maniang adong na hurang lobi bihamuna namari boto namar marangi tarlumobi tu namar hula-hula baru do tu namar do sahuta binoto do pasari do amang bori do nabori adong do di hamuna ditadikko tading-tadingna ditadikko pasarianna ditadikko na pinukana na jolo di Ledongong orang manyan igabe hasisiga manangabayan keretakan dia muna namar marangi do namarimoto misol rodo hami sa pungo ima pungo sa dolo sanggol napasahaton boras si berditor di do ulos toro rambut tuha muna asa jala muna ujo denggang dia muna bermusin nami asa ditaruhon aka paniaran boras itu di pakai mojo kodam na bartusi bol-bol pasalongan saya firma to di muna saluna julu-julu mah dia kapangomoan matutu songon na pasaton ulos toro rabu manang ulos nagabe mamol hamuna di hamul studio pinopor ni naboruk kali sa tayo deh di hamul pinopor ni naboruko jabi perjolo ma su bolon jo ulosi hami saya tok dah hami jo baru non perpunya muna deh jadi sama perdana ulos sada mohon tu bapu pangguaran ali sampai bilagi hamu na mana tahu lupa no gabi apa gabi
Sadamon tu anak siakangan. Jadi Sadamon tu anak si nomor 2. Parpumuan mau tu bawa pusian anak. Boru ni na boruon orang sada do pasatame. jadi Baru ni mate bere. Tu bawa parpumuan tu aka anak muna bawa puki. Ba langsung orang muna dah. Jadi sadama tu ai tolu ibu ni ang baru itu. Risma sada urusan namin. Jadi isang do pinopor ni opujaitan piga sada narok iso sada ba ulah kamu na. Jadi so ni tu pinopor ni opurenha piga muso dua melihat dua mak sada do urusan namin na muruda. Jadi itu si bola tu pen non na parpudin non namuna akan buruk purarum tadi dapat nama ibu tahun. Kalau kamu mau berjuang boruda. Jadi mari semacam mana? ulo-ulo na diberikan muna do. Perlu mo mo pasal. Dihito torok do hamuna di sorot perempuan na boruko. Tumpe mana seperti non ulos torok rabu na buy pasatom nami. Una mana rita badang muna dokter di muna. Setuhata mana magugi pasu-pasuna manang tudi hamu dia kana pero parna boruko lao perdalani maului capal na lao maki lao mangadubi ngulung. Diamo permusik nami pasal tahu majo baik kamu majo gondang daun partisi.
Ligado do ulido persada muna mana kakapaka muna maulan udah ada tawatan tei sa sonarion. Jadi saya lamlikan nama muna tujolonon marsilamina sang lepak ligao dengan muna tudolo dengan muna turuan. So natan ulos na boy pada time tung pesoni na boy ulos so rabo do boras pir na kiningan. So natan ini tua merekor tutu muna pir maboki bal pasalongan saya pir matot di muna saluhna julu mah dia ke bangamuan. So natan ini ulos so rabo na boy di pada saat time itu hamuna hamu akabino pernah pero perindah purnami so natan itu natutu merekono sedikit masih kopa holong ules di rumah tung soni pe ulos to rabu na budi pasa pemuna tu amuna setua tadi batama na lambogi pasu-pasuna asal satu ulos hol kami pangubus di Bonasuhut dan kamu jauh musim na partusi. Mobi dia mau diopung nami, pangopar di kami, tapi dulu kita di mana nak kaupung, tung macela serawan nami Maria yang nonton di nami, lihat bisa luhut na di baik kamu, di mana di waras pir, tapi dua muna tu kami pergi lego muna angkiat, betul sah sangat hati nama itu nama dokon, masa pir mapok di bawah mapan camotan, pir maton di nami pergi lego muna salut na luju mana akal pangomuan. Martabak-tabak kena ulingi na dengan pasata mo kaupong tu kami yang kena pidupus nito dimon di mana ka ulus tero rabu ulus pasu-pasuan tu nakahatan na uli hatan na dengan hata pasu-pasuan tu kami pergi muna anjit memajak ko bareng kami majak ko no pertodion nami asa apu may tutusan tu bagas apuan nami buanan kami may martongan di bagas apong na burju asa dohon masawan hatan na dua nama dokon asa taron di sabalo maparasaran liang-liang oras kami pergi muna macalo panlipagan de madi hamu nami nama kalian Raja nami aku opung na burju iboto kami do opung di alo jauh munay na mandok baru dupong kami mendapat kami parkil ng muna di kero opung marpangido kami asa atur opung bari sa opungi roh kami opung mano-mano pahamuna sa luhut opung nami so ni may lele pangido siap kami muna.
pambayan nasa sadia molotong peraja nami 10 jari-jari daw duduk si majujung na rohami mendapat kamu na marsobat do pamuna asalas marohani engkau pungi molotong pesongoni na buat terbaik kami di satu depan nami yaupung asa dohor masawan hatan na batuan na mandokon dalan nami do pung martami yang tutuhan tadi bata asa pusu di jabi-jabi matu bulung di simar lasuna molotong pesongoni upung na buat terbaik kami sobat nami meradupuk kamu na saluhut na upung nami saya tuhan tamana pasti kompon pasu-pasuna sidong buti mardo maulian di bawah Horas kami nawat jalo, mendapat ganda dia mula nama kalian. matutu Dewan bro. pasti kok mau pong Jadi lo dia mula perusin nami. Di tahun yang buat tio binatu panuatan. Badau mas tio las padung mau tuan satan. Pembertata jadi Pak Parmeti baburmu anakku henamu Pak terus kalau cokot dia dan tabui kan mentam tak kulinan manak desdan cokot itu sisi baru huduk sisi kolak-kolak pangerau terus jadi perjalanan itu akan mengalami patuna matutu dengan siap-siap kami lagi di nomor 2 biara Tuhan Ima Inung dan tulangan dah berjuang langsung berdua jadi biar orang kami abang berkata orang sepia be haron kami be abang lasmaram acak ke kami jadi semua nope lagu dapat kami sebagai kelas bunga doh betul berbuka cita dari naik ibu dengan mudah yang mudah-mudahan kami kalau untuk dua-dua dengan kami masa tengah-tengah pemain bola pangeran bisa lope lagu terpasatan jamuna mudah-mudahan kami buat kami menang gol yang masuk-masuk ini semua tuan guru ima marka patiangan naro ima songot namang uhudi kamuna marhide kabayanan nami kung odik na boy na pasahat kami songot dalan nami mangurupi hamuna bidrasa ni ulola nami ima di parsao matuaw ni nagtuatuaw akan isi buah-buah masih dohonon nami si titik masih gopa golang-golang may pangarahok na odik sosaya dia na boy terpasahat nami tuhamula jadi ulola nami tuhat taima atong manabay paso-pasona matutu saat memsisir libur jadi mau dati ma ditumuat tadi dari Satikon ido dia mudah-mudah nami kami si Mangora si Matulibur tuksoni pe dia mudah-mudah nami para nami iwan nami na susadia dan na arami nami tu kapalay ke penatapat kami siya si marwani tuhan huwag ka naman yun asalamu ditabay aka tu ari naman yun jadi asa dohon masuk ngerok ni akan batua titik siko pa main na kurang-kurang pangarahok na tuksoni dia mudah-mudah na yotik susah dia na dapat pahami saya di Batama nama pasato pasukan matuto sila alasannya doa yang tidak perlu guna sila semua dari nomor aing kemudian itu dong 2 perona alanya para sendiri ala dororo akan langsung sudah sendiri itu tidak perlu kita sila semua ala 2 perota di sol maka mama dokon harap kabutima mau lihat mana bang nasod doa tadi saro mau lihat matutu itu hatta mau lihat mana kita salurna diamu tulang nami raja bulun isol brodo kami para kalian muna lima markas loho sigalay wala sendiri markas sigalay lima abang ini kawak sekelara jadi di arona nami isol itu
tulang nado dohami marbuk miroha dipertua ni natulang namion alana tuntak kasdo ika dahami natulangon ujung muluna ala jok doro natulangon rotu hutan ami diarani di tikion rohami song pasahaton siluan ami katini ilu manetek tumpe songonon na butar patubahami tulang las marwani tulangi asa dia matutu boy manggurubi akan narikot di berdua ni natulangon asa dohor masukan tani sekut titi maratinoba hodung les di rumah kodik sosadia na butar patubahami tuat tamat tong na manggogi pasu-pasu dari guru sialo hodok silalahi Sangat memesia sematuan di buru sinan. Dia mua mangrajai nang suribada. Sebenarnya songon na bakol doro aku makatahu kataku di bahasa Tukyo. Adong alana kebetulan dang roba bado inang udah cetak koros. Di like ko amateo, do like ko mesin. Song inang bau na dua aku tadi ben nami sini. Dia ben like ko inang bau. Ai joro tikina. Da tangiang tago ko mang tangiang tutuhatay. Asong dia tulaw na kanamang iyong muse buhay roba bado inong sa taga-koras mga tutulaw pa. Di matito. Dia mo na ulaw na. Gabi amang boro. Iso dibuak kami sa kasidwa namin. Dahil namin sa mga rubi tanga muna diulaw pasama doon na tulangon. Tuso ko ni amang raja inang suribada. Nabuhay ta pa sa hatami. So ang parbuhay ni tangan namin di ba sa Tukyo. Kalasok ka mga di ba sa rohang muna. Asa dahon naman sa na tutua na barjoloy. Titipit masih kau pa gulang-gulang pangaraw mo. Kodik sa dia mang inang na binuan namin di sa Tikyo. Tuhan tama manabaya kata sa kasuna di ba. Matuto. Bakit ito po si Gani ya sumanot turhami. Asa sa pahat. Ido ban mama. Dibuat, dicalo, diboto.
Tuhan waka amang baru na berju. Tumas sa gudang di kamu pangurupia Tuhami. Dia kagugu. Terlalu lebih masih dikit jadi pasal tamu tong dia akan materi pangurupia Tuhami hula-hula muna. Ima songon gatini karang abungan ne muna amang baru. Tung macelas ma rohan ami saluhna terlalu lebih ma di bonah suhuton. Anggiat matutu gabi sahat mandongani gabi tu akah hinauli hinai syapalo men parasara miliang-liang mak horas mahami hula-hula muna macalo marlipat gada madi hamudis nami na mangalian hami betong amang baru tong dotam yakuran nami hamuna asa sau masaman hatan na batuan nama dokon asa horbo na siti kota duk may marjapalan di balian manang tu dia pe hamu mangalaka di salut si matuan ni burung nami sa itu si mahamu dapotan akka kemuras haru bibir di pas jalo hami sen akka hula-hula nami tikian reng Roma kami pasahato nih tuh hamu nasut mamawal hamu di sebatu di buru nami asalas maromo ate amang baru jangan los tahun cuma ate amang pandai nami gabi mang gabi amang di sebatu di buru nami baik ma bedang nahoban tuh sih Jari manis bandingan nah tung songoni ben naboy terpasa tami tuh hamu simat tuani baru nami saya tuhan tama napasi kopong pasu-pasu Soalnya ini tabur terpat pahan karena jasna tahun itu dan sedang kayak itu tidak terpat pahan dia kata dia kamu asal boy belum bisa di patu pahan mana ada pekamu belum jadi apa kabar nami nak kanai gabiak umur pagtagang rohanan yang kamu ulang-ulang nami pasatang mo tuhami at kanawin na basaw. Taruli tuhami imoras si Kerlito.
karuni ni kami tonton yang isi tiu-tiu. Yang soni nang du nomor saudara. Perhitian ni amang dotong winang raja nami. Dorong nami ngacong nang ngetui keterjuli. Kalau mengangkat tu mana yang gak terdilunya. Horos mahal nama jalan pada saat muna hulu-hulu nami Tuhan. Perlibat ganda ngali yang hulu-hulu nami. Masih kau behami amang pada nami masih orasan nama hulu-hulu bulu. Asa dawan namang masih tiu-tiu hasatan ni. Asa dawan masih ngetui nomor juli. Tinau wal tiu minatu kanong hatan. Benda masih tiu-tiu no sebelum masih hatan. Dengan sistem muna imam bulu dua simat julangon. Gabi ama. Narohod rami amang dia mau pemparanya tetun namar duduk di roha. Narohod rohami amang namar sitaono. Asa tadahi dan nomor rosa huta sisa sitaono sisa daudut sisa roha. Disialani dina joloda titiking ulu ni dairangon. Jol mana burjulun namar rosa huta do namar dongan pemperpalo do tuak kadongan nanang ali-alena. Moloboy niya di rohanami Tuhan na proparna. Asa di rohamu maya ima pangalawa di denangon na burju marno sa huta jalan ele tuak kana martinodohon Iya matuto. pos rohanami tanyang nami ikut jalan debatadi jali kunulohon muna di bagasan nakari di hamuna muna su nami di pangulahon nami di pangkubasan nami di ulat tamulay sa namudin na tuat ton apara sinuli iro penatolak gogo nami iro penabudulok kami lungatung masalah rohanami bangulaw sulan nami nampe songoni halojon nami disalani disalsaluna molo petu hologogo nami dihamuna bona sok nami na buat terpek kami lasma rohamuna diso lima muhamino ima sanang karasar destemi isune dos ni rohat tadi wados bi rohanami na ujido na tuatwon perkakana sekian disalani molo petu maruna hulang robi di bagas suraton boiro pabomuna itu hami pengurus alana hamiro ubboto so dia jubulun jalai walas niro hanami las niro hatabe molo petu sawati susadiyo angara dasar atapukaon asimara Tuhan asa son hatan itu betul dohonon asa sititi mana si goppa horong palu-baluna otik susadia ima nata di papurami no masahuta muna asima tuturuhan ituan sesa mahiton ke Suha bereng cuaca nabodari dan harap roha songorok kita marlas ni roha alaya si roha di Tuhan dileho pertiuran dileho dange jala dileho las ni roha Iya matuto ma. sesong liman yan di bagasan rezeki kita di pasaha di bata sa ilang tius-tius sa lukna at kapasarian pasahatong di bata marhite para sa umatuaw ni nagwatwat ka di bagasan tikyo